Cek, cek, cek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama saya Faiz Barahama di channel Faiz 01 Project. Sudah lama saya tidak, kita tara kase-kase project, jadi kali ini kita bale lagi, kita kase satu buah project Lalayon Tujuh Putri. Jadi sebetulnya lagu ini tuh lagu so lama yang viral, cuma karena kita baru inisiatif biking, jadi kita biking tadi malam. Terus ini depe project kita so kase siap. Nanti tong bahas dia satu-satu. Kita pake apa-apa saja di dalam depe komposisi. Nanti torang bahas. Terus untuk depe project juga nanti ngoni bisa, apa namanya, download di link yang kita so taru di deskripsi, oke? Jadi sebelum ngoni download, ngoni like dulu video ini, ngoni tindis itu tombol subscribe, tombol merah di bawah. Ngoni tindis tombol merah di bawah itu, jang lupa ngoni subscribe supaya kita lebih semangat bikin-bikin project lagi. Oke, torang maso di aplikasi FL Studio kapa e. Oke, jadi ini depe project yang kita so biking tadi malam. Kurang lebih beginilah. Cuma ini kalu tong putar satu-satu ini akang kayaknya dia berat. Karena memang komputer juga spek kacang. Jadi torang bahas langsung pertama, ini melodi ini nanti tong bahas terakhir sudah. Tong pertama di pattern ini dulu. Nah, jadi di sini tuh yang kita pake untuk, sabar, depe rhythm kita pake Harmels, depe preset ini. Nanti ngoni bisa lia ini depe preset. Nah, sabar, ta kase mati samua dulu, baru tong putar pelang-pelang. Nah, ini depe rhythm. Jadi lagu ini dia main F minor, D kres mayor, terus ada di C kres, C kres mayor. Nah, selanjutnya untuk depe iringan yang ini kita juga pake dari Harmels, dia Wave Guide FG. Jadi ini bahan bawaan. Jadi gini. Nah, itu depe susunan. Jadi kalu kase gabung deng rhythm kira-kira bagini. Nah, itu. Terus yang di sini kita pake dari Raffiti. Ini depe preset Bright Mode Piano ini. Ini depe susunan dia sebagai pelapis saja. Nah, kira-kira dia bagitu. Terus di selanjutnya di sini ada kita pake dance piano. Sorry, sorry. Kita pake dance piano, pake FL Keys, depe preset dance piano. Oke. Jadi dia begini. Oke, begitu. Terus untuk yang depe pengiring berikut itu kita pake Nexus. Mana ini? Ya, ini untuk depe plugin ini kita so lupa karena ini tara bisa kase tampil ini, aduh. Nah, untuk Nexus ini kira-kira depe babunyi begini. Nah, itu depe bunyi. Terus untuk bass, di sini kita pake Sytrus, terus depe presetnya electric. Ini depe susunan bass, coba tong dengar. Tapi usahakan kalu badengar pake headset atau ngoni cok di sound supaya ngoni bisa dapa dengar. Oke, jadi itu untuk depe susunan paten. Jadi kalau torang dengar samua kira-kira begini. Nah, oke, sudah. Torang next lagi. Untuk kick di sini kita pake kick BR. Jadi depe bunyi begini. Nah, terus untuk snare di sini kita pake, kita lapis pake DNC Clap 1, terus deng DNC Snare ini. Jadi kalau kase gabung kira-kira depe babunyi begini. Nah, jadi kalau untuk beat, kick deng snare dia begini. Oke. Nah, sini untuk depe hats kita pake bahan standar juga ini, GM Tambourine. Nah, di bawah sini ada pake GRV CH11, ini juga bahan bawaan FL Studio. Nah, itu. Depe di bawah sini ada hats lagi. Nah, ini depe bunyi begini. Nah, itu. Kalau putar semua kira-kira begini. Nah, oke. Di bawah sini ada perkusi yang gini. Ini dia. Terus ada perkusi lagi yang ini. Nah, jadi ini. Nah, terus untuk kase rame lagi kita pake tambourine loop yang ini. Nah, oke. Jadi di bawah sini juga ada sampel ini, bootleg. Kira-kira begitu. Kalau torang putar samua depe beat, coba tong dengar ya, ini tong kase mati saja dulu. Tong putar dulu depe beat. Nah, kira-kira bagitu. Terus di sini ada sampel ruffle joget, kira-kira begini depe babunyi. Nah, kira-kira bagitu. Torang lanjut lagi, di sini ada crash. Nah, terus untuk di depe lagu asli itu ada vokal pengiring yang ini. Nah, itu. Oke, sekarang torang maso di melodi. Jadi untuk depe melodi ini dia pake Nexus, pake Nexus. Ini dia. Cuman di sini depe presetnya kita juga dapa dari tamang, jadi dia so kase nama plugin Lalayon. Terus kira-kira depe bunyi begini. Nah, itu dia depe melodi. Terus selanjutnya ada pengiring di sini. Ini kita kase layer-layer pa dia. Ini di 464 ini. Yang pertama itu ada flute pake Sytrus. Nah, itu Sytrus. Terus ada kita pake OBO Gold. Ini. Terus yang selanjutnya ini kita juga tar tau depe plugin apa, cuma dia pake di apa namanya, harmless. Nah, kira-kira dia pe bunyi begini. Nah, jadi kalau kase gabung dia babunyi begini. Nah, oke. Itu dia depe melodi. Terus untuk pengiring di sini pake vokal ini. Oke. Selanjutnya torang ke vokal. Jadi ini kita pake lagu asli. Ini depe lagu asli di atas ini, cuma kita tara kase aktif saja. Di sini depe vokal. Tanda mata kebaya biru, la dinda pakai malam pengantin. Nah, oke. Jadi kira-kira cuma bagitu saja depe project. Cuma simpel begitu. Sebetulnya masih banya depe instrumen yang kita belum biking. Cuma karena ta pe komputer juga dia so jaga lag-lag, so jaga berat, jadi ya kita rasa cuma begini saja me so boleh lah. Oke. Terima kasih yang so nonton sampe abis ini. Semoga bermanfaat ini video. Jangan lupa ngoni like juga, share. Oke. Dari kita Faiz Barahama, semoga ngoni samua terhibur deng bermanfaat video ini. Sampe jumpa di video selanjutnya. Kita Faiz Barahama pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.